وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأنصاره وأتباعه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ الحبيب عبد الله بن علوي الحضرمي الشافعي، وخصوصا إلى الإمام الشافعي، وخصوصا إلى الإمام الغزالي، وخصوصا إلى الإمام النووي، وخصوصا إلى النووي بندن، وخصوصا إلى خليل بنقان، وخصوصا إلى هاشم الأشعري وجميع ذريته، وخصوصا إلى آل وفاء، وخصوصا إلى جميع علمائنا الحاضرين العلماء، وخصوصا إلى أبي وأمي، وخصوصا إلى جميع ذريتنا في القبور. وأجر الدين، وغفر الله لهم من عذاب القبر، من عذاب القبر، وأدخلهم الجنة به. وخصوصا إلى جميع تلاميذه وتلامذته وتلامذته، اجعلهم من أهل العلم وأهل العلم، من أهل التقوى والاستقامة، من أهل المغفرة. ولله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل، أي هذا فصل. وينبغي bân pantes للمريد kaanḍi' murid. ألا يزال ponapa ollèna kodhu nettep yen pasèra murid. على طهارة ing attasèn soccè ḍâri hadas. وكل ما أحدث bân è samangsana hadas pasèra murid. وكل ما أحدث bân è ḍâlem samangsana hadas kènè' pasèra murid, توضأ maka aoḍu'a pasèra murid. Sèng bân hadas kènè', kento' otabâ jhâ' ḍâ' remma, batal wudu, maka langsung aoḍu'. Artèna, malanggheng ḍâ' ka wudu. وصلى bân asolat sunnah wudu pasèra murid, وصلى bân asolat solat sunnah wudu pasèra murid, ركعتين kalabân ḍuwâ' raka'at. وصلى bân asolat solat sunnah wudu pasèra murid, ركعتين kalabân ḍuwâ' raka'at. Abhâjâng maèn aoḍu', pas abhâjâng solat sunnah wudu. Solat sunnah wudu ḍuwâ' raka'at. Marèna aoḍu', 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 pas abhâjâng solat sunnah wudu. وإن كان bân lamon bâḍâ pasèra murid متأهلا panèka orèng sè akaluwarga, mon murid ghellâ' pon akaluwarga ḍâ' remma, وأتى bân nekkanè pasèra murid. وأتى bân nekkanè pasèra murid, sè maso' nekkanè nèka neng-enneng bân sè binè'. وأتى bân nekkanè pasèra murid أهله ḍâ' ka ahlin, ḍâ' ka kaluwargana murid. فليبادر maka beccè' ceppet, ceppettâ pasèra murid بالاغتسال kalabân adus من الجنابة ḍâri junub. Mon bagi santrè sè ampon akaluwarga è bâkto nekkanè binèna, maka kodhu lastarèna ghânèka kodhu ceppet-ceppet adus ḍâri junub في الوقت è ḍâlem bâkto sanalèka. ولا يمكث artèna jhâ' tèng pon marè neng-enneng bân binè, jhâ' karo neng-enneng ghâllu, jhâ' ghibâ tèḍung, tapè pas mandi ghâllu. Mandi bhâru pas tèḍung. ولا يمكث bân jhâ' neng-enneng pasèra murid جنبا halè kabâḍâ'ân, junub, جنبا halè orèng, halè kabâḍâ'ân junub. Iyâ, orèng sè junub, ya, جنبا. Artèna jhâ' neng-enneng, kalian itu jangan berdiam diri dalam keadaan junub. Ngakan dalam keadaan junub nèka makruh. Ngakan dalam keadaan junub makruh. Wa yasta'inu bân ngamrè partolongan pasèra murid, ala dawamit taharati ing attasèn langghengnga asasoccè. Ala dawamit taharati, ing attasèn langghengnga asasoccè bi qillatil akli kalabân sakonè'en ngakan. Biyasana ka'dissa' orèng sè mampu malanggengkang taharah, biyasana orèng sè sakonè' ngakan. Mon sè bânnya' ngakan, toju' sakonè' akento'. Dut, akento'. Sakonè' akento'. Molaè lempo. Bâsaghin mon orèng lempo. Mon orèng lempo lekkas akento'. Nah. Fa innal ladzi, maka saongghuna orèng, yuksiru sè mabânnya' pasèra alladzi al-akla dâ' ka ngakan, yaqa'u maka tomèbâ lahu è kaandi' alladzi al-hadasu ponapa hadas kasiran kalabân bânnya'. Bâsaghi mon orèng lempo ta' la bânnya' akento', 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 akento'. Ambu sakalè, kento'. Fatasyaqqu, maka malarat alaihi ing attasèn alladzi. Fatasyaqqu, maka malarat alaihi ing attasèn alladzi al-mudawamatu ponapa ngalanggengngaghi, al-mudawamatu ponapa ngalanggengngaghi ala taharati ing attasèn sasoccè. Mon pon orèng nèka bânnya' ngakan, maka sulit untuk melanggengkan sasoccè. Sulit. Wa fi qillatil akli, bân panèka tettep è dâlem manfaatta sakonè' ngakan. Wa fi qillatil akli, bân panèka tettep è dâlem manfaatta sakonè'en ngakan, aidon halè polè, ma'unatun dhinèng partolongan, ala sahari ing attasèn jâgâ malem. Ala sahari ing attasèn jâgâ malem. Di samping itu, manfaat dari sedikit makan itu bisa menyebabkan kita mudah untuk bangun malam. Wa huwa, ya, mon kennyang ngakan kadâ' sabellunna tèdung, maka ta' kèra jâgâ. Wa huwa, bân dhinèng as-sahar. Min akadi wadhaifil iradati, panèka satengnga dhâri palèng kokona bânnya'-bânnya' tugassa bângaterrona morid. Min akadi wadhaifil iradati, panèka satengnga dhâri palèng kukuna kokoh, kuwaddhâ, kowat-kowat. Bânnya'-bânnya' tugassa bângaterrona morid. Walladzi, bân dhinèng parkara, yanbaghi sè pantes ponapa alladzi lil muridi è kaandi' morid. Pantes alla ya'kula panèka ollèna kodhu ta' ngakan pasèra morid. Alla ya'kula panèka ollèna kodhu ta' ngakan pasèra morid illa an faqatin, kecuali bhuto. Illa an faqatin, kecuali bhuto. Jhâ' ngakan mon kèng ghi' ta' bhuto. Ta' berlaku bagi santrè Al-Miftah. Karena mon santrè Al-Miftah bâdâ ngèrèm ngakana polè, bâdâ ngèrèm ngakana polè. Pokok bâdâ nasè' gratisan èkakan. Ta' berlaku. Ah, tapè mon sè bhâghus lakar, mon ta' kèng bhuto anèka ta' ngakan. Sè maksod mon ta' bhuto ta' ngakan, mon kèng kèrana abâ' nèka ngakan pas bisa ta' kowat kaangghuy asolat, otabâna ta' kowat kaangghuy ibadah sè laèn, maka kita harus makan. Ghânèka sè èmaksod makan di saat butuh. Makan di saat butuh nèka ngakan hanya untuk mencari kekuatan dalam beribadah. Hanya mencari kekuatan dalam beribadah. Ghânèka sè èkoca' ngakan karna bhuto. Mon ta' lèghâ, cè' laparra ta' ngakan. Wa la yanama bân pantes kaangghuy morid, wa la yanama bân ta' tèdung pasèra morid, illa an ghalabatin, kecuali dâri sangetta katondhu. Illa an ghalabatin, kecuali dâri sangetta katondhu. Jhâ' tèdung mon ghi' ta' kèya katondhuna. Artèna pabânnya' mella'an katèmbhâng meddhemma. Tapè mon katèmbhâng acaca orèng, lebbi baik meddhem. Wa la yatakallama, bân jhâ' carèmè pasèra morid. Nya'-bânnya' cacana, to. Wa la yatakallama, bân jhâ' acaca pasèra morid. Wa la yatakallama, bân jhâ' acaca pasèra morid, illa fi hajatin, kecuali karana hajat. Mon ta' hajat, ta' osa acaca. Mon ta' cè' bhutona neng-enneng. Caca malolo. Orèng sè bânnya' cacana nèka pagghun bânnya' salana. Mangkana Allah nèka aparèng sèttong lèsan bân aparèng duwâ' kopèng, sopajâ manossa nèka lebbi bânnya' ngèdingngaghi katèmbhâng acaca. Sè èmaksod bânnya' ngèdingngaghi nèka ngèdingngaghi kabhâghusân. Bânnè ngèdingngaghi orèng agosip. Orèng agosip èkèdingngaghi. Wa la yukhalith. Bân jhâ' acampor otabâ jhâ' agaul. Sè khalith nè, yukhalith nèka. Wa la yukhalith nèka artèna jangan berteman. Khalata nèka ma'na aslina acampor, acampor. Wa la yukhalith, bân jhâ' acampor, jhâ' agaul pasèra morid. Ahadan, dâ' ka sèttong orèng, minal khalqi, dâri makhluk. Illa in kanat, kecuali lamon bâdâ, lahu, panèka èkaandi' morid, fi mukhalathatihi, è dâlem acamporra morid, hu dâ' ka, acamporra ahad hu dâ' ka morid, faidatun, ponapa kafaidahân. Faidatun, ponapa faidah. Jhâ' apolong bân orèng, jhâ' agaul bân orèng, mon kèng neng-enneng bân orèng ghânèka tadâ' manfaatta. Kaulâ mon la neng bân nèka adâ' karo ma'siyat malolo sè èkacaca, maka tinggalkan orang tersebut. Nyarè kanca laèn yang bisa menunjukkan ke jalan Allah. Mangkana neng è makaola èdhâbuwâghi, "Khairul ashab man yadulluka 'alal khair." Sebaik-baik teman adalah mereka yang menunjukkan terhadap kebaikan. Khairul ashab man yadulluka 'alal khair. Ya. Saghus-bhâghus kanca nèka, kanca sè ngajhâk dâ' ka kabhâghusân. Kanca sè ajâgâ'ân. Mon kèng ngajhiyâ, kanca sè ajâgâ'ân. Mon kèng asolatta, kanca sè ngènga'è. Mon kèng abâ' sala, nèka sè èkoca' kanca bhâghus. Mon kanca sè jhubâ' dâ' remma, kancana ngajhiyâ èlang-lang, ella raka jhâ' ngajhi, lagghu' ghi' bâdâ. Ah, jadi jhubâ', kanca jhubâ'. Ayo, jhubâ', ya. Mon abang rasa ngajhi, dhi obâ. Ah. Kancana tèdungnga la cè' katondhuna sobbhu tako' takètas dinana neng-enneng bâkona èjâgâi bân ustad. Toron pas ta' jâgâ. Ghânèka. Abâ'na apa kancana abhâjâng awal bâkto. Pas ècegghâ bân kancana. Ella raka jhâ' ghi' dhuhur ghi' lanjhâng. Jadi bânnè kanca sè bhâghus. Dhâddhi, "Wa la yukhalith ahadan minal khalqi illa an kana lahu fi mukhalathatihi faidatun." Iyâ, mon tadâ' faidah, ta' osa apolong. Ta' osa akanca. Mon tadâ' faidana, ta' osa akanca. Wa man bân dhinèng pasèra orèng aktsara panèka bânnya' pasèra man, aktsara panèka mabânnya' pasèra man, al-akla dâ' ka ngakan, aktsara panèka mabânnya' pasèra man, al-akla dâ' ka ngakan, qasa maka ghâli, qalbuhu ponapa atèna man, orèng sè bânnya' ngakan nèka atèna ghâli. Mon pon atèna ghâli, maka ta' endâ' èbâlâi pengko. Wa tsaqulat bân malarat. Jawarihuhu ponapa anggotana man anil ibadati dâri ngalakonè ibadah. Orèng sè kennyang nèka sè bânnya' ngakan, jhughân malarat bâdânna sè parengnga kaangghuy ibadah. Bânnya' ghâllu ngakan la ta' nèng aghuli rowa, enga' orèng abhuka. Nya'-bânnya'an orèng abhuka nèka. Ngakan bânnya' adâ' tegghâl ta' nèng aghuli lesso pas sè abhâjângnga maghrib, lesso sè abhâjângnga isya, lesso sè abhâjângnga tarawih. Adâ' tèng karè duwâ' tarawiyan buru dâteng. Pokokna mon tangkè karo karè witr buru dâteng. Mon santrè udah rèpot apa? Jhâ' ta' rèpot mon santrè. Alako ta' alako. Sing la karè witr wah dâteng. Ini ya. Orèng sè bânnya' ngakan nèka, pertama, atèna ghâli, sè nomer duwâ', lesso kaangghuy alaksana'aghi ibadah. Dhâddhi, jhâ' nya'-bânnya' ngakan. Mon atèna ghâli nèka maka ta' endâ' èbâlâi. Biyasana apa ngrasa palèng bhendher dhibi'in. Wa kasratul akli bân dhinèng bânnya'na ngakan. Wa kasratul akli bân dhinèng bânnya'an ngakan tad'u panèka narèk. Tad'u panèka ngajhâk ponapa kasratul akli, narèk otabâ ngajhâk ila kasratin naumi dâ' ka bânnya'an tèdung. Wal kalami bân bânnya'an acaca. Orèng sè bânnya' ngakan biyasana bânnya' tèdung bân bânnya' acaca. Wal muridu bân dhinèng murid idza kasura panèka è dhâlem nalèkana bânnya' naumuhu ponapa tèdungnga murid. Wa kalamuhu bân cacana murid. Sorat maka dhâddhi iradatuhu ponapa cita-citana murid. Iradatuhu ponapa cita-citana murid, suratan panèka dhâddhi ropa. La haqiqatan, tadâ' hakikat panèka maujud, laha è kaandi' iradah. La haqiqatan, tadâ' hakikat panèka maujud, laha è kaandi' iradah. Orèng sè bânnya' tèdung bân bânnya' caca, maka cita-citanya akan cuman menjadi angan-angan saja, ta' sampè' menjadi kenyataan. Contona, cita-citana ro awisudaan abdhâ è dhâlem 2 bulân. È dhâlem 5 bulân la, tengnga taon santina. Kalakowanna karo ngakan bânnya', tèdung tong bânnya'an, pas acaca tong bânnya'an, bilâ sè hapal la? Bilâ sè pal-hapalan? Karena tolos, cita-citanya itu hanya menjadi angan-angan saja, tidak menjadi hakikat. Wa fil hadisi, bân panèka tettep è dhâlem hadis, ma mala'a, ta' memenuhi, ta' mossa'èn, ma mala'a, ta' messo'èn, ibnu Adam, pasèra ibnu Adam, wi'aan, dâ' ka dhâ-bâddhâ, syarron, sè palèng jhubâ'. Syarron sè palèng jhubâ' min batnihi, dhâri tabu'na ibnu Adam. Min batnihi, dhâri tabu'na ibnu Adam. Tadâ' dhâ-bâddhâ sè palèng jhubâ' kecuali tabu'. Bâddhâ sè aropa tabu' sè èpolèn kalabân nasè'. Hasbu ibnu Adam, dhinèng kacokobna ibnu Adam, hasbu ibnu Adam, Dhinèng kacokopanna Ibnu Adam, luqaimatun panèka bânnya'-bânnya' ompa'an kènè', luqaimatun panèka bânnya'-bânnya' ompa'an kènè'. Paham ompa'an? Ompa', pangompa'an, ompa'. Luqaimatun panèka bânnya'-bânnya' ompa'an kènè' yuqimna sè. Yuqimna sè makowat, sè ngowataghi. Yuqimna sè ngowataghi ponapa luqaimat? Sulbahu dâ' ka tolangnga. Sulbahu dâ' ka tolangnga Ibnu Adam. Wa in kana bân lamon bâdâ. Wa in kana bân lamon bâdâ, napa sè bâdâ nèka? Aklun, ya. Wa in kana bân lamon bâdâ ponapa ngakan, aklun. La mahalata panèka pastè, fasulusun maka dhinèng sapartello', li tha'amihi panèka èkaandi' kakanna man. Ibnu Adam, ko. Li tha'amihi panèka èkaandi' kakanna Ibnu Adam. Sapartello' sè partama nèka kaangghuy nasè', wa sulusun bân dhinèng sapartello' li syarabihi panèka èkaandi' ènomanna man. Sapartello' partama nèka nasè', sapartello' kedua nèka aèng, wa sulusun bân dhinèng sapartello' sè terakhir, li nafasihi panèka kaangghuy nyabâna man. Li nafasihi panèka kaangghuy nyabâna man. Dhâddhi tabu' nèka èbâgi dhâddhi tello' bâgiyân. Sapartello' partama diisi, sapartello' partama èessè'è nasè', sapartello' kedua èessè'è aèng, sapartello' ketiga èkosongè kaangghuy nyabâ. Bânnè pas èpossa'è, entar dâpa' ghân ghârrunganna adâ' ngota. Ngota. Èpossa'è. Ano, apa? Kètabbhâ sala kèrèm. Harusnya dâteng satèya kètab. Kètab sè korang. Harusnya dâteng satèya, pas sala kèrèm bâri'. Harusnya dâteng bâri'. Harusnya dâteng bâri', kèng. Sala kèrèm, akhèrra èpabâli, èkèrèm kaulâ. Insyaallah lagghu' pagi dâteng. Dhâddhi sè ta' mèlo lagghu' pagi, mèlo la, kètabbhâ. Bâdâ lagghuna. Dhâddhi tabu' nèka, jhâ' pas possa'èn. Jhâ' pas possa'èn tabu'. Pabâdâ tempat kosong kaangghuy nyabâ. Ah, mon tadâ' jârèyana adâ' jârèya. Ta' nèng anyabâ langsung tèdung, yâ, langsung tèdung. Faslun. Wa yanbaghi bân pantes lil muridi kaandi' murid ayyakuna ponapa ollèna kodhu bâdâ ab'adan nasi panèka dhâddhi palèng jhâuna manossa. Ab'adan nasi panèka dhâddhi palèng jhâuna manossa. Anil ma'asi, dhâri bânnya'-bânnya' ma'siyat, wal mahdhurati, bân bânnya'-bânnya', bân dhâddhi manossa sè ajhâuwin bânnya'-bânnya' larangan. Sè maksod nèka ayyakuna ab'adan nasi anil ma'asi wal mahdhurat nèka, kita itu seorang murid sangat pantas menjauhi dari kemaksiatan dan menjauhi dari segala larangan. La taqrabuz zina. Sè maksod la taqrabuz zina, jhâ' nyemma'èn zina nèka. Jhâ' karo sè èlarang karo èsemma'èn kana'. Mon èentarè enjâ' ta' masalah. Ayo kacau jadi. Kacau. Sè maksod mon la manyemma' ta' èbâghi napa polè nyèddhing. Jhâ' ngabâs ta' èbâghi napa polè angara. Nah, ta' ollè. Ngabâs bhâi ta' èbâghi, Cong. Ah. Ollè entar. Ta' ollè. Mendekat tidak boleh, apalagi menyentuh. Ka'dinto. Ngabâs ta' ollè, ngabâs dhusa napa polè nyèddhing. Abinè bhâi, Cong, mon la terro enga' jârèya abinè, abinè bhâi, abinè. Ollè ghânjhârân. Wa hafadhahum. Kèng bâkal bâto binèna bhâi. Wa hafadhahum bân palèng. Wa hafadhahum bân palèng araksana manossa nas. Wa ahfadhahum bân palèng araksa otabâ ajâgâna nas. Lil faraidi dâ' ka bânnya'-bânnya' kafarduwan wal ma'murati bân bânnya'-bânnya' parènta. Jâgâ semua kafarduwan dan semua parènta Allah. Wa ahrasahum bân palèng samangatta nas. Wa ahrasahum bân palèng samangatta nas alal qurabati ing attasè bânnya'-bânnya' ibâdâ masemma' dâ' ka Allah. Alal qurabati ing attasè bânnya'-bânnya' ibâdâ masemma' dâ' ka Allah. Wa asra'ahum bân palèng ceppetta nas. Wa asra'ahum bân palèng ceppet nas ilal khairati dâ' ngalakonè bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Kita seorang murid itu sudah sepantasnya pertama menjauhi dari maksiat dan menjauhi dari mahdurat, larangan. Kemudian kita itu harusnya lebih menjaga kefarduan dan semua perintah Allah. Wa ahrasuhum al qurabat, kemudian, yaitu lebih semangat lagi dalam ibadah, mendekatkan diri kepada Allah. Wa asra'ahum ilal khairat. Anèka artèna wa asra'ahum ilal khairat, mon kèng bâdâ kabhâghusân langsung kalako. Paceppet lakona, jhâ' dâ-nonda. Napa polè, buru dâri kabhâghusân, èkon-pakon kèyaèna bhâghus napa bhunten? Kan bhâghus. Ternyata bâdâ santrè ètikanè bân kèyaèna buru. Ta' endâ' èkon-pakon. Kacau. Bâdâ sè endâ' ètikanè kèyaè. "Cong, mellè roko', Cong." "Èngghi." "Ghi' neng-enneng." "Ma' ghi' neng-enneng, Cong." "È ka'dimma kontakka, Kè?" Ghi' atanya kontak. Fa innal murida, maka saongghuna murid lam yatamayyaz panèka ta'. Lam yatamayyaz panèka ta' abhidhâ pasèra murid. Lam yatamayyaz panèka ta' abhidhâ pasèra murid an ghairihi dâri laènna murid. Minan nasi dâri manossa illa bil iqbali kecuali è dâlem mas'ala ngadhep alallahi ing attasè Allah wa ala ta'atihi bân ing attasè ta'at dâ' ka Allah. Tidak ada perbedaan antara murid dengan yang bukan murid. Kita itu sama kecuali dalam masalah menghadap kepada Allah dan melaksanakan ketaatan kepada Allah. Itu cuman perbedaannya. Mon laènna padâ. Padâ mon laènna. Dhâddhi kalebbiyanna murid nèka, mereka itu lebih semangat dalam menghadap Allah, lebih semangat dalam ibadahnya, lebih semangat dalam melaksanakan ketaatan-ketaatan. Nèka, mon murid, seorang murid yang santrè nèka lho. Bân bânnè santrè ghi' ghânèka. Iyâ, mon pas bâdâ santrè lebbi parang bân bânnè santrè, arèya sè lopot. Ah, lopot. Wa tafarrughi bân ngosongaghi an kulli ma dâri sabbhân-sabbhân bhârâng yusghiluhu sè marèpot ponapa ma, yusghiluhu sè marèpot ponapa ma hu dâ' ka murid ibadatihi. An ibadatihi dâri ibadana murid. Seorang murid itu pantas dirinya tidak merepotkan dirinya dari perkara yang bisa lalai dalam beribadah. Contona pi-HP-an bisa malalai kaangghuy ibadah, maka sabâ' HP-na. Ko'-roko'an bisa malalai ibadah, maka sabâ' roko'. Bân sakabbhiyânna. Walyakun bân beccè' bâdâ'â syahihan. Walyakun bân beccè' bâdâ'â syahihan. Syahihan. Walyakun bân beccè' bâdâ'â pasèra morèd syahihan panèka orèng sè cerrè', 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 pelit. Ala anfasihim ing attasèn bânnya'-bânnya' abâ' dhibi'in morèd. Bakhilan kalabân cerrè' bi auqatihi kalabân bânnya'-bânnya' bâktona morèd. Sè èmaksod nèka, seorang murid itu seharusnya pelit terhadap waktunya. Sè èmaksod cerrè' dâ' ka bâktona, bâktona ghânèka ta' dipakai untuk sia-sia. Ta' èpakai untuk sia-sia. Dhâggi'ân karo aghujâ malolo. Berarti ghânèka orèng sè pèlak dâ' ka bâkto. Orèng sè pèlak dâ' ka bâkto nèka menyia-nyiakan waktu. Menyia-nyiakan waktu. La yasrifu. La yasrifu, sè ta' aghuna'aghi pasèra morèd minha dâri anfasihim wa bi auqatihim. Minha dâri anfasihim wa auqatihim. Ta' aghuna'aghi qalilan dâ' sakonè' wala katsiran bân dâ' ka bâkto sè bânnya', qalilan dâ' ka bâkto sè sakonè', wa katsiran bân dâ' ka bâkto sè bânnya', illa fima, kecuali è dâlem bârâng, yuqarribuhu, sè masemma'aghi ponapa ma hu dâ' ka morèd, min rabbihi, dâri Pangèranna morèd. Jangan gunakan waktumu, baik sedikit atau banyak, kecuali untuk mendekatkan diri kepada Tuhanmu. Pon telponan malolo. Ta' ollè. HP malolo. Èkaloppaè sè ngatammagina Al-Qur'an. Bârâmpa juz la, Cong? Dâpa' sajuz. Ngatammaghi Al-Qur'an dâpa' sajuz. Ngajhâk karo tèdung nè, padâ. Ngatammaghi. Jadi, waktu kita itu jangan digunakan, jangan digunakan, baik waktu yang sedikit ataupun banyak, kecuali untuk mendekatkan diri kepada Allah. Wa ya'udu bân abâli'in. Wa ya'udu bân abâli'in ma alaihi ing attas morèd bin naf'i kalabân manfaat fi ma'adihi è dâlem tempat abâlina morèd. Fi ma'adihi è dâlem tempat abâlina morèd. Bâdâ rèng towana kaka' ipar. Rèng towana kaka' ipar nè paroko'an luar biasa. Paroko'an luar biasa. Dâlem saarè samalem, buh, ta' ètemmo, palèng tello', empa', tello' sampè' empa', apa? Empa' bâddhâ. Pernah mator, adhâbu kako, adhâbu. Kalau kamu merokok sambil tafakkur tentang bagaimana panasnya neraka, sehingga orang yang merokok itu ingat neraka, maka semakin giat dalam beribadah. Rokok kan panas, no? Rokok kan panas. Dhâddhi, arè panas, arè panasan bân rèya sè maksud. Kita sajân giat ibadah. Arè binè can engko' tapè. Can rèng seppona kaka', bâdâ kaka' ipar, kaka' ipar. Kaka' ipar. Wala yasma'. Wala yasma' bân jhâ' aghâmpangaghi. Bhender, ya? Hah? Wa yanbaghi. Wa yanbaghi bân pantes ayyakuna ponapa ollèna kodhu bâdâ lahu panèka èkaandi' murid. Wirdun ponapa wiridan. Bhender, ya? Hah? Wirdun ponapa wiridan min kulli nau'in dâri sabbhân-sabbhân bârna minal ibadati dâri bânnya'-bânnya' ibadah. Yuwatibu sè netteppèn pasèra murid, artèna sè terros-terrosan. Yuwatibu sè netteppèn pasèra murid otabâ sè terros-terrosan alaiha ing atasen ibadah. Alaiha ing atasen ibadah. Wala yasma'u bân jhâ' aghâmpangaghi pasèra murid. Wala yasmahu bân jhâ' aghâmpangaghi pasèra murid bitarki syai'in kalabân atèngghâl sèttong-sèttong. Minha dâri ibadah fi usrin è dâlem bâkto malarat, wala yusrin bân è dâlem bâkto ghâmpang. Jangan mudah meninggalkan ibadah, baik di waktu sulit ataupun di waktu yang mudah. Terros ibadah. Falyuksir, maka beccè' mabânnya' pasèra murid. Min tilawatil Qur'ani, dâri maca Al-Qur'an. Bârâmpa juz, Cong? Bâdâ 2 juz? 5 juz? Apa la hatam sa Al-Qur'an? Ada? Mon dâri mowa ta' ngajhi sakalè. Falyuksir, maka mabânnya' pasèra murid min tilawatil Qur'ani, dâri maca Al-Qur'an al-azim sè agung. Ma'a tadabburi, asarta ngangen-ngangen li ma'anihi, dâ' ka bânnya'-bânnya' ma'nana Al-Qur'an, èngen-angen, èghi'-ghigghi' ma'nana. Wat tartili bân maca kalabân tartil li alfazihi, èkaandi' bânnya'-bânnya' lafadda Al-Qur'an. Èbaca kalabân tartil. Wal yakun bân beccè' bâdâ pasèra murid mumtali'an panèka orèng sè possa'. Mumtali'an panèka orèng sè possa' bi 'azamatil mutakallimi kalabân ngagungngaghi dzat sè adhâbu. Bi 'azamatil mutakallimi kalabân ngagungngaghi dzat sè adhâbu inda tilawati kalamihi, è dâlem nalèkana macana kalamma mutakallim, Allah sè maksud. Inda tilawati kalamihi, è dâlem nalèkana macana dhâbuna mutakallim, ay Allah. Wala yaqra'u bân jhâ' maca pasèra murid kama yaqra'u akadhiyâ ollèna maca al-ghafiluna pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè loppa otabâ sè ghafilun, iyâ loppa la. Alladzi ropana orèng-orèng yaqra'una, pasèra ghafilun nèka? Siapa sih yang dimaksud ghafilun? Alladzina ropana orèng-orèng. Yaqra'una sè maca pasèra alladzina al-Qur'ana dâ' ka Al-Qur'an bi alsinatin kalabân bânnya'-bânnya' lèsan. Fasihatin sè fasih wa aswatin bân bânnya'-bânnya' sowara. Wa aswatin bân bânnya'-bânnya' sowara aliyatin sè kerras, sè ranyèng. Wa qulubin bân bânnya'-bânnya' atè minal khusyu'i dâri khusyu' wat ta'dhimi bân ngagungngaghi lillahi dâ' ka Allah, khaliyatin sè seppè. Orèng ghafilin nèka seseorang yang membaca Al-Qur'an kalabân lèsan, kalabân fasih, kalabân sowara sè ranyèng, tapi di dalam hati tidak ada kekhusyuan, tidak ada keta'dhiman kepada Allah, maka ini termasuk orang-orang yang ghafilun. Termasuk orang yang sè ghafil. Yaqra'unahu, sè maca pasèra alladzina hu dâ' ka Al-Qur'an, kama unzila akadhi ollèna ètoronnaghi ponapa Al-Qur'an, min Fatihatihi, dâri sorat Fatihana Al-Qur'an, ila khatimatihi, sampè' dâ' ka bungkasanna Al-Qur'an. Sampè' dâ' ka bungkasanna Al-Qur'an. Wala yadruka. Wala yadruka, bân ta' onèng pasèra alladzina ma'nahu, dâ' ka ma'nana Al-Qur'an. Yâ mon terro taowa papareng ngajhi è pondhuk. Ajhâr nobdhâ. Arè bisa ngan-ngangan Al-Qur'an. Papareng, intina papareng, è pondhuk papareng, papareng. Mon ta' pareng kasta pagghun. Mon ta' pareng kasta, buktèyaghi. Ta' harus ajhâr nobdhâ malolo. Yang penting pareng è pondhuk, ongghu-ongghu bâlâjhâr maka pagghun èberri' jhâlân kalowar sareng Allah. Wala ya'lamuna, bân ta' onèng pasèra alladzina li ayyi syai'in, dâ' ka'dimma-ka'dimma sèttong-sèttong unzila ètoronaghi ponapa Al-Qur'an. Alladzina nèng ghafilun, ghellâ' ta' tao Al-Qur'an diturunkan untuk apa. Walau alimu, bân lamon ngartè. Walau alimu, bân lamon ngartè pasèra murid. Alladzina, ya Allah. Walau alimu, bân lamon ngartè pasèra alladzina la'amilu, maka yaktè ngamal pasèra alladzina. Mon kèng sampèyan nèka ngartè dâ' ka èssèna Al-Qur'an, maka sampèyan nèka pagghun ngamallaghi isi dâri Al-Qur'an. Karna Al-Qur'an nèka ongghu-ongghu indah, aparèng kabhunga'an, aparèng ancaman, aparèng ko'-tako', anèka Al-Qur'an. Bherri' kabhunga'an. Tèla bhunga abâ' pareng aibâdâ. Ancaman, ma'lè abâ' ajhâuwin dâri hal-hal yang dilarang oleh Allah. Atau apa ghi' buru kabhunga'an, ancaman? Intinya, ma'lè abâ' nèka pareng bân tako' è dâlem ngalakowan dhusa dâ' ka Allah. Fa innal ilma, kèdingngaghin, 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 ya rè, kèdingngaghin. Santrè, fa innal ilma, maka saongghuna èlmo, ma panèka bhârâng napa'a sè amanfaat ponapa èlmo. Sè èkoca' èlmo nèka ilmu yang digunakan. Mon karo sampèyan onèng balaghah, onèng usul, onèng fikih, onèng samacemma, pas ta' èamallaghi, maka ghânèka bânnè èlmo. Karena ilmu, sesungguhnya ilmu itu adalah yang dimanfaatkan. Fa innal ilma ma nafa'a. Ilmu itu sesuatu yang dimanfaatkan. Mon ta' dimanfaatkan berarti bukan ilmu. Wa man bân dhinèng pasèra orèng alima panèka onèng pasèra man. Wa ma amila bân ta' onèng pasèra man. Wa ma amila bân ta' onèng pasèra man falaisa maka tadâ'. Falaisa maka tadâ' bainahu panèka tettep è antarana man. Wa bainal jahili bân, falaisa maka tadâ' perbidâ'ân. Falaisa maka tadâ' perbidâ'ân bainahu panèka tettep è antarana. Oh, ya Allah, enjâ', enjâ'. Bâdâ è budi, ya. Falaisa maka tadâ' bainahu panèka tettep è antarana man wa bainal, man sè alèm nèka, man alima nèka. Wa bainal jahili bân è antarana orèng sè budhu, tadâ' perbidâ'ân, farqun, tadâ' farqun ponapa perbidâ'ân. Mon orèng sè andi' èlmo nèka ta' ngamal, maka tidak ada perbedaan antarana orèng pènter bân orèng sè budhu. Santrè tao jhâ' ngabâs rèng binè' nèka dhusa ghi' èkalako, berarti padâ bân na'-kana' sè ta' tao. Santrè tao jhâ' ngèco' nèka dhusa, pas ghi' ngèco', berarti ghânèka ta' andi' èlmo. Tadâ' bhidhâna antarana orèng pènter bân orèng Budhu, "Fa innal ilma ma nafa'ah wa man alima wa ma amila falaisa bainahu wa bainal jahili farqun." Iyâ, mon èlmona, arè bâri' tolèsan, Nes, ghâbây lukisan, Nes. "Man amila wa ma amila falaisa bainahu wa bainal jahili farqun." Ada bidana. "Illa min haitsu inna hujjatallahi alaihi akadun." Alaihi ngatasè man akadu panèka lebbi koko. Inna hujjatallahi, saongghuna hujjana Allah, alaihi ngatasè man akadu panèka lebbi koko, lebbi kowat. Fa ala hadza, maka ing atase ka'dinto-ka'dinto, falaisa bainahu wa bainal jahili farqun. Fa ala hadza, maka ing atase ka'dinto-ka'dinto, falaisa bainahu wa baina jahili farqun, yakunu ba'da. Ya Allah. Yakunu ba'da al-jahilu, pasèra orèng sè budhu. Ahsana panèka lebbi bhâghus ponapana halan tèngkana minhu katèmbhâng man amila. Ternyata orèng sè budhu nèka lebbi bhâghus katèmbhâng orèng sè andi' èlmo ta' ngamal. Kenapa? Karena mereka itu mengerjakan dosa karena tidak tahu, sedangkan satrè la tao, jhâ' nyegghu', apa, jhâ' ngabâs rèng binè' dusa, ngèco' dusa, pon-telponan dusa, ghi' èkalako. Maka dalam keadaan ini orang bodoh lebih baik daripada orang tahu, orang alim yang tidak bermanfaat, yang tidak dimanfaatkan ilmunya. Walidzalika, bân karena ka'dinto-ka'dinto, yakunul jahilu ahsana halan minhu. Qila èdhâbuwâghi, kullu ilmin, dhinèng sabbhân-sabbhân èlmo, la ya'udu, sè ta' abâli alaihi, alaika ing atase sampèyan, naf'uhu, ponapa manfaatta èlmo, fal jahlu, maka dhinèng budhu, a'wadu, panèka lebbi patot. A'wadu panèka lebbi patot otabâ lebbi cocok alaika ing atase sampèyan minhu katèmbhâng ilmin. Jika kalian punya ilmu tapi manfaatnya tidak pernah terasa buat kalian, tidak pernah dimanfaatkan, maka bodoh itu lebih cocok untuk kalian. Kebodohan itu lebih cocok untuk kalian. Wal yakun, bân beccè' bâdâ'â laka è kandi' sampèyan, ayyuhal murid, he murid Al-Miftah. Haddun, ponapa bâgiyân minat tahajjudi, dâri tahajjud. Fa innal laila, maka saongghuna malem, waqtu khalwatil abdi, panèka bâkto ngadhep anu, bânnè anu, ghi napa khalwah nèka? Seppè. Waqtu khalwatil abdi panèka bâkto seppèna murid, abet ko, ma'a maulahu, asartana Pangèranna abet. Fa aksir, maka mabânnya' pasèra sampèyan. Fa aksir, maka mabânnya' pasèra sampèyan fihi, è dâlem lail. Minat tadarru'i, dâri marendhâ, sè maksod marendhâ nèka memohon. Minat tadarru'i, dâri marendhâ otabâ memohon. Wal istighfari, bân maca istighfar. Wa najin, bân munajat. Wa najin, bân amunajat pasèra sampèyan. Paham munajat? Munajat nèka ta-mènta kalabân tu'-kutu', kalabân to'-koto', berbisik-bisik. "Ya Allah, abdhina mon abit mondhuk, ya Allah, ter dhuliyâ ollè rèng binè'." Sè can anè. Ta' pernah la. Abit ghâllu mondhuk. Jadi munajat dâ' ka Allah, ya. Wa najin. Bân amunajat pasèra sampèyan. Rabbaka dâ' Pangèran sampèyan bilisani dzillati kalabân lèsan sè rendhâ. Wal ittirari bân kapaksa. Wal ittirari bân kapaksa. Sè maksod kapaksa nèka, pon. Jhâ' la abit mondhuk ghi' pagghun ta' laku-laku kan kapaksa. Ya, akhèrra adu'a ka Pangèran. Terros dhuli paju. Dinah, ya Allah, makè jhubâ'. Poko' endâ'. Sing lebbar sè endâ', dinah, ya Allah, poko' raddhin bân endâ'. An qalbin, dâri atè, mutahaqqiqin. Mutahaqqiqin sè anyata'aghi binihayatil ajzi kalabân bungkasna apes. Iyâ la, jadi pon. Karna la ta' nemmo polè. Dinah pon sè rabâi poko' pon endâ' kaulâ. Poko' pon endâ' kaulâ. Pertama, mènta sè patompa' kaulâ. Linasabiha, lidiniha, limaliha, apa tong? Lidiniha. Ada empa' kaulâ. Ampon ajâ dâ' ka Allah tandhâ èberri'in akhèrra toron. Ya Allah, abdhina terro orèng sè andi' èlmo bân orèng sè raddhin. Pagghun ta' dipenuhi sareng Allah akhèrra. Dinah, ya Allah, poko' pon endâ'. Dan aneh. Dinah poko' pon endâ', ya Allah. Napa bhâi pon poko' pon endâ'. Allah. Ya Allah, jhâ' la apes la. Anu, anapa dhing pon ngoca' dhigghâl, ya Allah, poko' pon endâ', berarti nèka pon binihayatil ajzi. Bungkasna apes nè pon. Dâddhi bâ' bungkasna apes. Wa ghayatil inkisari. Bân katogghâ sossa. Jhâ' la sossa, ta' adâ' ju-paju. Mondhuk la 11 taon lèbât. La 12 sampè' 11. 11 sampè' 12 taon. La ta' bobor. Poko' abinè, ya Allah. Wahdar. Bân tako' apa sè sampèyan dalam segala hal juga sama seperti itu. Adu'a dâ' ka Allah, mènta kapènterran, mènta kamanfaatan èlmo, kalabân rendhâ, bân kalabân kapaksa. Sè maksod kapaksa, cè' terrona alèmma, cè' terrona pènterra. Bân adu'a termanfaata, dâ' iyâ. Ya, èlmona santrè kabbhi kanto termanfaata èlmona. Amin. Wahdar bân tako' pasèra sampèyan antada'a, ponapa ollèna kodhu atinggal pasèra sampèyan qiyamal laili dâ' jâgâ malem. Fala ya'ti maka ta' dâteng alaika ing atassa sampèyan. Waktu sahri ponapa bâkto sahur illa wa anta kacuali hale dhinèng sampèyan, illa wa anta kacuali hale dhinèng sampèyan, mustaiqidun panèka orèng sè jâgâ, dzakirun sè adzikir lillahi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faslun. Wa kun. Wa kun bân bâdâ pasèra sampèyan. Ya. La haula. Wa kun bân bâdâ pasèra sampèyan ayyuhal murid, hi murid Al-Miftah. Fi ghayatil i'tina'i, è dâlem bungkasna ongghu-ongghu. Bi iqamatis sholawati, kalabân alaksana'aghi bânnya'-bânnya' sholat al-khamsi sè lèma'. Seorang murid itu sudah selayaknya dirinya itu berada di kesemangatan yang paling atas dalam melaksanakan sholat. Bi itmami qiyamihi, kalabân nyampornaaghi, alaksana'aghi sholawat. Wa qiraatihinna, bân bâcaan sholawat. Wa qiraatihinna, bân bâcaanna sholat. Sholawat. Sholawat nèka sholat. Wa khusyu'ihi, bân khusyu'un sholat. Wa ruku'ihi, bân ruku'un sholat, wa sujudihi, bân sujudda sholat. Wa sa'iri arkanihinna, bân sakalèna bânnya'-bânnya' rukunna sholat. Wa sunanihinna, bân sunnatta sholat. Wa asy'ir. Wa asy'ir bân qalbaka qabla dukhuli fis shalah. Apangrasa. Wa asy'ir bân apangrasa'a pasèra sampèyan. Wa asy'ir bân apangrasa'a pasèra sampèyan. Qalbaka dâ' atèna sampèyan qabla dukhuli è dâlem sabellunna maso' fis sholati è dâlem sholat. Apangrasa napa? Adhamata man dâ' agungnga dzat. Adhamata man dâ' agungnga dzat. Turidu sè ngarepaghi pasèra sampèyan al-wuqufa dâ' ka wukuf, manjheng, baina yadaihi sè tettep è antarana adâ'na man, Jalla wa Ala. Jalla maha agungnga man, wa Ala bân maha tèngghina man. Sè maksod man, man ka'dinto, ya, nèka Allah. Mon man amana dzat, berarti yang dimaksud itu adalah Allah. Sè maksod è ka'dinto nèka, kita itu harus merasa sebelum melaksanakan sholat bahwa yang akan kita hadapi ini adalah orang yang agung, orèng sè agung bân orèng sè tèngghi. Wahdhar bân tako'a pasèra sampèyan, an tunajiya, dâ' ollèna amonajat pasèra sampèyan Malikal Muluki dâ' ka ratona bânnya'-bânnya' rato. Wa Jabbaral Jabairati bân bânnya'-bânnya', wa Jabbaral Jabairati bân pangowasana bânnya'-bânnya' pangowasa. Biqalbin, kalabân atè lahin sè loppa. Lahin apa sè loppa? Iyâ, lahin sè loppa. Mustarsilin. Tor sè locot. Mustarsilin tor sè locot. Fi audiyatil ghaflati, è dâlem bânnya'-bânnya', è dâlem bânnya'-bânnya' currângnga loppa. Wal wasawisi bân bânnya'-bânnya' kawaswasan. Ja'ilin tor moter-moter, alèng-lèng. Ja'ilin tor alèng-lèng. Alèng-lèng atè. Ja'ilin tor alèng-lèng atè fi mayadinil khawatiri, è dâlem bânnya'-bânnya' karettek sè èompama'aghi. Fi mayadinil khawatiri, è dâlem bânnya'-bânnya' karettek sè èompama'aghi, wal afkari bân bânnya'-bânnya' pèkkèran, ad-dunyawiyati sè bhângsa dhunnya. Fatastaujibah, mangka ngahakèn pasèra sampèyan, ngakahaghi pasèra sampèyan. Al-maqta dâ' ka bâkto minallahi dâri Allah. Wat-tardah. Wat-tardah. Atto', ya. Atto', atto' rodal. Hah? Wa tarda, bân ètola', an babillahi, dâri labângnga Allah. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, "Idza qama al-'abdu ila sholati aqbalallahu alaihi biwajhihi." Ya Allah. Idza qama, è dâlem nalèkana alaksana'aghi, ya, jumennengngaghi, otabâ jumenneng, qama kan jumenneng, manjheng alaksana'aghi, rè. Idza qama, è dâlem nalèkana alaksana'aghi al-'abdu, pasala kabulâ, ila sholati, dâ' ka ngalakonè sholat. Aqbala, maka ngadhep Allahu, pasala Allah, alaihi, ing atase abad, biwajhihi, kalabân salèrana Allah, biwajhihi, kalabân salèrana Allah. Barang siapa yang menghadap Allah untuk melaksanakan sholat lillah, karena Allah, maka Allah itu akan menghadap kita dengan salèrana Allah, kalabân mowana Allah. Tapè sènga' ta' osa hayal. Ta' osa hayal parappa'na abhâjâng. Allah ngadhep ka engko' satèya parappa'na rè. Èngapa Allah, ya, ta' osa. Ta' osa kapèkkèran nga' ghânèka. Karena dhâbuna ulama Asy'ariyah, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tatafakkaru fi dzatillah." Sampèyan nèka dâ' ka Allah cokop mèkkèr dâ' ka ciptaannya Allah, jangan memikir terhadap zatnya Allah, karena kita tidak akan mampu memikirkan hal itu. Ya, cokop. Kita cuman merasa saja bahwa Allah itu ada bersama kita, sehingga kita takut untuk melaksanakan dosa. Atau saat melaksanakan sholat, maka kita berusaha bagaimana menyatu dengan Allah. Fa idza iltafata, maka è dâlem nalèkana atolè pasèra abad ila waraihi, dâ' ka budina abad. Padahal bâdâ Allah yang ghiburu, yaqulu, maka adhâbu Allahu Ta'ala, pasal Allah Ta'ala, "Ibnu Adam, iltafata panèka, Ibnu Adam, dhinèng ana' Adam, iltafata panèka atolè pasèra Ibnu Adam, ila man dâ' ka orèng huwa sè dhinèng man, khairun panèka lebbi bhâghus lahu katèmbhâng Ibnu Adam. Minni katèmbhâng sèngko'." Dâremma rèya dhâbuna Allah, marè apa atolè ka budi, jiyâ bâdâ engko' sè lebbi bhâghus katèmbhâng orèng sè ètolè'è kalowa. Khairun panèka lebbi bhâghus lahu è kaandi' Adam, minni katèmbhâng dâri sèngko'. Minni dâri sèngko'. Terros, lon. Iyâ lahu Ibnu Adam, minni dâri kaulâ, dâri sèngko'. Jhâ' bâdâ engko' sè lebbi bhâghus, maro ghi' atolè ka budi, nè. Fa in iltafata, maka lamon atolè pasèra Ibnu Adam, as-saniyata, è dâlem sè kapèng nomer duwâ', ghi' bhuru tolè'an sè partama, tolè'an sè partama, Allah karo adhâbu dâ' nèka. Bâdâ rèng abhâjâng Allahu Akbar atolè ka budi. Allah sè partama adhâbu, "Orèng rèya dâ' remma ma' atolè ka budi, jiyâ bâdâ engko' sè lebbi bhâghus katèmbhâng orèng sè ètolè'è." Ghânèka tolè'an partama. Kemudian atolè polè ka budi. Wa in iltafata, bân lamon atolè pasèra morèd as-sani, pasèra Ibnu Adam, as-saniyata, è dâlem kapèng sè nomer tello', duwâ'. Qala, maka adhâbu pasèra Allah, misla dzalika, dâ' sapadâna ka'dissa', Ibnu Adam iltafata ila man huwa khairun lahu minni. Padâ. Tolè'an sè nomer duwâ' dâ' padâ. Fa in iltafata, maka lamon atolè pasèra abet. Abet ghi, abet nèka. Abet napa Ibnu Adam? Ibnu Adam. Fa in iltafata, maka lamon atolè pasèra Ibnu Adam, as-saniyata, è dâlem kapèng sè nomer tello'. A'rada, maka mengo Allahu pasèra Allah anhu dhâri abd, anhu dhâri abd, otabâ dhâri Ibnu Adam. Mon ghi' sèttong duwâ', Allah rè karo adhâbu, "Arapa ma' atolè ka budi, jiyâ bâdâ engko' sè lebbi bhâghus, yang lebbi, yang segala-galanya." Kemudian mon ghi' atolè nomer tello'an, maka Allah nèka mengo. Sè maksod mengo nèka berpaling. Berpaling, tidak mau lagi menghadap kepada orang tersebut. Berarti nèka menandakan bendu. Allah nèka bendu. Fa idza kana, maka nalèkana bâdâ al-multafitu, pasèra orèng sè atolè. Fa idza kana, maka è dhâlem nalèkana bâdâ al-multafitu, pasèra orèng sè atolè, biwajhi dzahiri, biwajhihi, kalabân mowana multafit. Az-zahir sè jelas, yu'ridu panèka mengo Allah, pasèra Allah, anhu dhâri multafit, orèng sè atolè ghellâ'. Fa kaifa, maka halè kadhi ponapa, yakunu bâdâ halu man, ponapa tèngkana man. Fa kaifa, maka halè kadhi ponapa, yakunu bâdâ halu man, ponapa tèngkana man. Yaltafitu sè atolè pasèra man biqalbihi kalabân atèna man. Fi sholatihi, è dhâlem sholatta man, ila hududid dunya, dâ' bânnya'-bânnya' bâgiyânna dhunnya, wa zakharifiha, bân bânnya'-bânnya' hiyasanna dhunnya. Wa zakharifiha, bân bânnya'-bânnya' hiyasanna dhunnya. Dhâbuna Habib Alawi Al-Haddad Al-Hadrami, dalam masalah dhahir saja Allah langsung mengo. Kan dhahir nèka. Nah, cèthak otabâ mata nèka atolè ka budi kan dhahir, secara dhahir. Secara dhahir. Bagaimana jika hati kita yang berpaling dari Allah? Ta' abhâjâng tapè ta' enga' dâ' ka Allah atè nèka. Malah karo enga' dâ' ka hal-hal dhunnya bân hiyasanna dhunnya. Maka pastinya akan semakin parah. Karena yang Allah lihat itu hati yang utama. Yang diutamakan adalah bagaimana hati. Mungkin sè cedhâ' ka bhâdhân bhâi Allah nèka langsung mengo, napa polè atè sè ta' enga' dâ' ka Allah. Mangkana, èpakon bânnya' adzikir dâ' ka Allah, sopajâ atè nèka cekka' dâ' ka Allah, artèna serrèng enga' dâ' ka Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yanzuru ilal ajsami wad dhawahir. Wallahu, bân dhinèng Allah subhanahu, maha soccè Allah, wa ta'ala, bân maha tèngghi Allah, la yanzuru, panèka ta' ngolatè pasal Allah, ilal ajsami, dâ' ka bânnya'-bânnya' jasad, wad dhawahiri, bân bânnya'-bânnya' parkara sè dhahir. Allah itu tidak melihat jasad dan perkara yang dhahir. Apa yang dilihat oleh Allah? Wa innama yanzuru, bân angèng pastèna ngolatè pasèra Allah. Wa innama yanzuru, bân angèng pastèna ngolatè pasèra Allah, ilal qulubi, dâ' ka bânnya'-bânnya' atè, was sarairi, bân bânnya'-bânnya' rahasia. Yang dilihat Allah itu adalah hati dan apa yang ada di dalam hati itu. Mangkana atè bersè, karena atè ghânèka ènilai bân Allah. Wa'lam, bân onèng sampèyan, anna ruha, saongghuna, anna ruha jami'il ibadati. Ya Allah. Anna ruha jami'il ibadati, saongghuna errohna sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' ibadah. Wa ma'naha, bân ma'nana ibadah, innama huwa, panèka angèng pastèna dhinèng ruha jami'il ibadah, al-huduru, panèka ngadirraghi atè, al-huduru, panèka ngadirraghi atè, mahadir atè, ma'allahi, asartana Allah, Fiha, è dâlem ibadat. Fiha, è dâlem ibadat. Substansi dari ibadah itu, bagaimana hati kita itu hadir terhadap Allah. Artèna enga'. Enga'. Dhâbuna Imam Ghazali, sala sèttonga syarat mudah untuk khusyuk, yaitu paham dengan apa yang kita baca. Paham dengan apa yang kita baca. Seperti neng-neng è iftitah santin. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda." Kan, mon pas tao maknana, maka diri kita itu langsung khusyuk. Mowana kaulâ èpangadhep dâ' ka inni wajjahtu wajhiya. Inni wajjahtu, ngadhebbhâghi pasal kaulâ. Wajhi, dâ' ka mowa kaulâ. Ngadhep dâ' ka pasala, lilladzi, dâ' ka dzat. Fatara, sè adhâddhiyâghi pasala alladzi, ya kan? Lilladzi fataras samawati wal ard. Sè adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè. Maka di waktu itu juga kita akan khusyuk. Kemudian, depan, "Wa ma ana minal musyrikin." Saya ini bukan bagian dari orang musyrik. "Wa ana minal muslimin." Dua kebudi. Saya ini bagian dari orang muslim. Intina ngan-ngangen dâ' ka makna, agar khusyuk, agar khusyuk. Karena hakikat dari sholat itu, hakikat dari ibadah nèka, huduru ma'allahi fiha. Hadir atè dâ' ka Allah. Artèna enga' dâ' ka Allah è sa'at asholat. Pas sholat. Ya, mon atèna ta' hadir, ya adâ'. Ro gugur kawâjibhânna. Faman, maka dhinèng pasèra orèng, hola, panèka seppè, ibadatuhu, ponapa ibadana man, anil huduri, dâri hadir atè, anil huduri, dâri hadir atè, fa ibadatuhu, maka dhinèng ibadana man, haba'un, panèka akadhiyâ abu. Haba'un, panèka akadhiyâ abu, mansurun, sè ngabbher. Mansurun, sè ngabbher. Orèng sè ibadah, pas atèna ta' hadir, artinya tidak ada Allah dalam hatinya, maka itu layaknya debu yang bertebaran. Kita tahu aja gimana. Ini saya maksud. Jadi, usaha'aghi setiap melaksanakan ibadah, ada Allah dalam hati kita. Ya, bânnè karo ibadah, di luar ibadah pun sama. Wa masalul ladzi la yahduru ma'allahi fi ibadatihi masalul ladzi yuhdi ila malikin azimin wa sifatan mayyitatan aw sunduqan farighan. Wa masalul ladzina, bân dhinèng contona orèng, sapadhâna man. Wa masalul ladzina, bân dhinèng sapadhâna orèng, otabâ iyâ conto, conto. La yahduru, sè ta' ngadirraghi pasèra alladzi. La yahduru, sè ta' ngadirraghi pasèra alladzi ma'allahi, asartana Allah, fi ibadatihi, è dâlem ibadana alladzi. Seperti apa seseorang itu yang waktu ibadah tidak menghadirkan Allah? Masalul ladzi yuhdi ila malikin azimin wa sifatan mayyitatan au sunduqan farighan. Maka seperti halnya seorang raja diberikan pelayan perempuan atau budak lah, tapi dalam keadaan mati. Bâdâ orèng èpabinè'na, tapè sè èkabinè'na matè. Kan tadâ' ghunana. Co-ngoco. Padâna bân co-ngoco. Atau padâna orèng aberri' pettè, ternyata dâlem pettè nèka kosong. Pelecehan. Pelecehan saya maksud. Kita seakan-akan menghadap Allah, pasrah kepada Allah, tapi ternyata pèkkèranna kita dâpa' ka Allahu Akbar. Bilâ engko' sè abhâkalana, yâ, ca'na atè itu mah. Umpamana jârèya maca iftitah. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara. Pèkkèran dâpa' kaman-kaman. Pèkkèran dâpa' kaman-kaman. Otang la bânnya'. La sabarang. Maka itu sama halnya dengan seseorang memberi budak perempuan kepada raja dan budaknya dalam keadaan mati, atau peti yang tidak ada isinya, kosong. Masalul ladzi panèka akadhiyâ orèng. Yuhdi sè aparèng hadiyah pasèra alladzi. Yuhdi sè aparèng hadiyah pasèra alladzi ila malikin dâ' ka rato adzimin sè agung. Wa aparèng napa? Wasifatan dâ' ka pelayan binè'. Wasifatan dâ' ka pelayan binè'. Mayyitatan sè matè, aberri' budak binè', tapè buda'an matè. Au sundukon otabâ aparèng pettè, farigan sè kosong. Farigan sè kosong. Fama ajdarahu bil uqubati wa hirmanil matsubati. Fama ajdarahu, maka sangat pantas hu dâ' ka alladzi, alladzi yuhdi nèka, alladzi yuhdi nèka. Fama ajdarahu, maka sangat pantas hu dâ' ka alladzi yuhdi bil uqubati kalabân ngaollè okoman, wa hirmani bân ngaollè, bân èharamaghi al-matsubati sè èghânjhâr. Artinya orang itu diharamkan tidak mendapatkan apa-apa, ini ya maksudnya. Ini kan. Karena apa? Karena orang itu co-ngoco, co-ngoco. Nah, yang sè ghellâ' ghânèka aberri' budak, tapè buda'an è dâlem kabâdâ'ân matè. Manèka wa ma ajdarahu bil uqubati. Manèka sè èkoca' ma nakirah ta'ajjubiyah. Mana nèka ma nakirah ta'ajjubiyah bermakna syai'un adzim. Apa, syai'un adzim sè èmaksod nèka, duh, sanget pantas, cè' pantessa orèng rowa ollè rèng binè' raddhin karna pènter. Lah, jadi ma nakirah ta'ajjubiyah. Ta'ajjub, ta'ajjub ghânèka. Cuman mon Madhurâ nèka, ghulâ ta' onèng cara ama'naè Madhurâ. Wa ma ajdarahu nèka. Mon è Jhâbâ wa ma lan utawi gawo' iki-iki, ajdarahu iku mantessè apa ma hu dâ' ka alladzi, ya, mon Jhâbâ dâ' iyâ. Wa ma, maka utawi gawo' iki-iki, gawo' rèya sanget, apa ya? Ya, cè' pantessa ya. Cè' pantessa gawo'. Ajdarah iku matutake apa ma hu dâ' ka alladzi. Tapè mon ca' Madhurâna karna ta' onèng carana ma'naè Madhurâ, maka langsung Wa ma ajdarahu, maka sangat pantes hu dâ' ka alladzi langsung. Inilah, kala jhâlân, jhâlân tello nèka. Intina, ma nèka, ma nakirah, ma nakirah ta'ajjubiyah bermakna syai'un 'adzim. Maka sangat pantas seseorang yang seperti tadi itu sholat, tapè pèkkèrra dâpa' ka man-kemman, èberri' sèksa'an. Faslun. Wahdar, bân tako' pasèra sampèyan, ayyuhal muridu, hi murid Al-Miftah. Kullul hadari, kalabân sabbhân-sabbhân. Kullal hadari, kalabân sabbhân-sabbhân. Wahdar ayyuhal murid, wahdar bân tako' pasèra sampèyan ayyuhal murid, hi murid. Kullal hadari, ha ya. Hah? Kullal hadari kalabân sampornana tako'. Dhâ' nèka bhâi. Kullal hadari kalabân sampornana tako' min tarkil juma'ati kalabân atinggal sholat Jum'at. Min tarkil juma'ati kalabân atinggal sholat Jum'at wal jama'ati bân atinggal sholat berjamaah. Seorang murid itu harus sempurna rasa takutnya meninggalkan sholat Jumat dan meninggalkan sholat berjamaah. Artinya, pacè' tako'na ongghu sè adhina'a Jumat bân sè adhina'a sholat berjamaah. Fa inna dzalika, maka saongghuna ka'dissa' tarku Jumat, tarkul juma'ati wal jama'ati min adati ahlil batalati, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' kabiyasa'anna ahli nganggur. Ahli nganggur, orèng sè nganggur. Wa simati arbabil jahalati, bân bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongè bânnya'-bânnya' kabhudhuwân. Wa simati arbabil jahalati, bân bânnya'-bânnya' tandhâ tatengnger. Wa simati arbabil jahalati, bân bânnya'-bânnya' tandhâ otabâ tatengngerra bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongè bânnya'-bânnya' kabhudhuwân. Wa simati arbabil jahalati, bân bânnya'-bânnya' tandhâna bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongè bânnya'-bânnya' kabhudhuwân. Orang yang meninggalkan sholat Jumat dan meninggalkan sholat berjamaah itu, seseorang menandakan dirinya itu adalah orang yang pengangguran. Wa simati arbabil jahalati. Dan itu termasuk tandanya seseorang yang mempunyai kebodohan. Karena mon orèng pènter nèka ta' kèra atinggal sholat berjamaah, bân ta' kèra atinggal sholat Jumat. Anapa ta' kèra atinggal sholat berjamaah? Karena mon sholat berjamaah ollè 27, mon sholat kadhibi' ollè sèttong. Logikanya adalah 27.000 èporopa 1.000. Jhâ' sampèyan andi' pèssè 27.000, pas èporopa pèssè 1.000, ta' la kèng budhu kèng berarti. Kèng budhu. Ijâ' pèssè 1 juta, pas èporopa pèssè 100.000, kan budhu kan berarti. Maka orang itu adalah orang yang bodoh. Wa hafid, bân ajâgâ pasèra sampèyan. Ala rawatibi, ing atase sholat sunnah rawatib, al-masyru'ati, sè èsyariataghi. Qabla sholati, ing dâlem sabellunna sholat, wa ba'daha, bân ing dâlem samarèna sholat, qabliyah ba'diyah. Èpakon jâgâ. Wa wadzib. rawatib ala sholatil witri. Terus deh. Ya Allah. Rawatib. Netteppaghi atau mengerjakan, selalu mengerjakan. Rawatib. Bân netteppaghi napa sè sampèyan. Istiqomah, istiqomah. Rawatib bân netteppaghi napa sè sampèyan ala sholatil witri ing attasèn sholat witir. Wad duha bân sholat duha wa hiya ima bân. Wa hiya ima bân dhi'-ngodhi'in bâkto bainal isya'aini è antarana maghrib bân isya. Bainal isya'aini è antarana maghrib bân isya. Fakun, dhâddhi maghrib bân isya nèka asholat mutlak kadhângnga ghânèka. Seperti sè pon èjellassaghi neng è kajian umum, setiap ba'dal asri. Apa marè jellassaghi kassa'? Dalam sholat isya, bainal maghribi wal isya, ayat lakar diperintahkan untuk merepot banyak menghidupkan waktu di antara itu. Wa kun bân bâdâ pasal sampèyan syadidal hirsi panèka sè sanget terrona. Syadidal hirsi sè sanget terrona ala imarati ma ing attasè marammè bâkto. Ala imarati ma ing attasè marammè bâkto. Ba'da sholatis subhi, è dâlem salastarèna sholat subuh. Ila tulu'i sampè' dâ' ka mattona, napa? Mattona napa? Mata arè. Tèmbhâng subuh nèka èpakon parammè jhâ' sampè' tèdung, ajhâr, motola'a, ngajhi sakabbhiyânna. Wa ma bân bhârâng ba'dal asri, wa ma bân bâkto ba'dal asri è dâlem salastarèna sholat asar. Begitupun sholat asar ilal ghurubi sampè' dâ' ka compeddhâ arè. Jhâ' tèdung, tapè kalako, alako apapun yang bermanfaat. Polè, apa bermanfaat? Bermanfaat mon liburan. Bânnè liburan ta' manfaat. Dhâddhi mon parappa'na Salasa, amaèn voli. Mon bânnè Salasa jhâ' maèn bân Jum'at. Fahadani maka tènèng ka'dinto duwâ', duwâ' napa nèka hadani, ma ba'da sholatis subhi wa ma ba'dal asri. Waktane panèka duwâ' bâkto syarifane sè molja kaduwâna. Tafidu sè alowa, alowa nè possa', possa' alowa nè. Tafidu sè alowa fihima è dâlem waktane, minallahi dâri Allah Ta'ala, al-amdadu ponapa bânnya'-bânnya' paparèng, al-amdadu ponapa bânnya'-bânnya' paparèng, alal mutawajjihina ing attasè bânnya'-bânnya' orèng sè ngadhep ilaihi dâ' ka Allah minal ibadati dâri bânnya'-bânnya' kabulâ, minal ibadi dâri bânnya'-bânnya' kabulâ. È bâktona lastarèna asar bân lastarèna sobbhu nèka bânnya' paparèngnga Allah. Dhâddhi jhâ' tèdung, jhâ' tèdung. Wa fi imarati ma bân panèka tettep è dâlem ngarammèyaghin bâkto. Ba'da sholatis subhi è dâlem salastarèna sholat sobbhu. Ba'da sholatis subhi è dâlem salastarèna sholat sobbhu. Khasiyatun tènèng kakhusosan qawiyatun sè kowat fi Jalbil arzaki, è dâlem narè' bânnya'-bânnya' rejekkè. Fi jalbil arzaki, è dâlem narè' bânnya'-bânnya' rejekkè. Al-jismaniyati, sè bângsa jasad. Dhâddhi, maèn sobbhu nèka narè' rejekkè masalah jasad, bhâdhân sehat sakabbhiyanna. Pèkkèran tennang. Wa fi imarati ma, bân panèka tettep è dâlem ngarammèyaghi bâkto. Ba'dal asri, è dâlem salastarèna solat asar, khosiyatun, dhinèng kakhosusan. Qawiyatun, sè kowat, li jalbil arzaki, dâ' ka narèk bânnya'-bânnya' rejekkè, al-qalbiyati, sè bângsa atè. Mon maèn sobbhu ghi' bhuru, manarik dâ' ka rejekkè sè bângsa jasad, mon nèka sè bângsa atè. Kadzalika, hal è ka'dinto-ka'dinto imaratu ma ba'da sholatis subhi ila akhirih. Jarrabahu, nyoba. Jarrabahu, nyoba. Hu, dâ' kadzalik, arbabul basairi, pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongèn pangabâsân mata. Arbabul basairi, pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongèn pangabâsân atè, ya Allah. Arbabul basairi, pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè ngakongèn pangabâsân atè. Minal arifina, nyatana dâri bânnya'-bânnya' orèng arifin. Al-kabiri, tor bânnya'-bânnya' orèng sè agung. Taunya seperti ini, bahwa mon maèn sobbhu nèka narè' rejekkè dâ' ka kasehatan, dâ' ka jasad, asar bâ dâ' ka rejekkè atè, anèka diketahui disebabkan seseorang yang mempunyai basair, orang yang mempunyai penglihatan hati, ini pernah melihatnya seperti ini. Wa fil hadisi, bân panèka tettep è dâlem hadis, "Innal ladzina yaq'udu fi musallahu yadzkurullahu ba'da sholahis subhi asra'u fi tahsilir rizqi minal ladzi yadribu fil afaq." Ya, ghâdhiyâghi, ghâdhiyâghi. Wa fil hadisi, bân panèka tettep è dâlem hadis, "Innal ladzina," dhinèng saongghuna orèng. "Innal ladzina," dhinèng saongghuna orèng. "Yaq'udu," sè toju' pasèra alladzi fi musallahu, è dâlem tempat solatta alladzi, yadzkuru, halè kabâdâ'ân maca pasèra alladzi, yadzkuru, halè kabâdâ'ân maca pasèra alladzi, Allah, adhikkèrna. Yadzkuru, halè kabâdâ'ân adhikkèr pasèra alladzi, Allah, dâ' ka Allah. Ba'da sholatis subhi, è dâlem salastarèna solat sobbhu, asra'u, panèka lebbi ceppet. Asra'u, panèka lebbi ceppet. Fi tahsilir rizqi, è dâlem ngasèllaghi rejekkè. Lebbi ceppet dâri pasèra? Minalladzina, katèmbhâng dâri orèng. Minalladzina, katèmbhâng dâri orèng, yadribu, sè kalowar pasèra alladzi, man, alladzi, alladzi sè budiyân nèka. Yadribu, sè kalowar pasèra alladzi, fil afaqi, è dâlem bânnya'-bânnya' afaq, è dâlem bâkto pagi rowa. A'ni, ngarebbhâghi pasèra kaulâ, yusafiru, ajhâlân pasèra alladzi fiha, è dâlem afaq, li tholabil arzaqi, karana nyarèya bânnya'-bânnya' rejekkè. Li tholabil arzaqi, karana nyarè bânnya'-bânnya' rejekkè. Ternyata bâdâ duwâ' orèng samangkèn. Sè partama nèka, orèng nèka maèn abhâjâng sobbhu, toju' neng è tempat solatta, adhikkèr dâ' ka Allah. Kèr-tèkkèran dâ' ka Allah sampè' ngantos mattona arè. Sè nomer duwâ', orèng nèka marèna sobbhu langsung mangkat nyarè rejekkè. Ternyata lebbi ceppet orèng sè adzikir dâ' ka Allah è bâkto marèna sobbhu. Ollè rejekkè maksodda. Lebbi ceppet ollè rejekkè orèng sè adzikir dâ' ka Allah marèna sobbhu katèmbhân orèng sè langsung mangkat. Artèna ponapa? Mon sampèyan ghu'-lagghu' atanèya, sesibuk apapun tetep harus adzikir ka adâ', kèr-tèkkèran, ca'-bâcaan, ghâllu. Ca'-bâcaan sè lakar istiqomah dâri pondhuk napa ènggi bâca ghânèka. Sè maksod nga' ghânèka. Bukan langsung, bah, karena sombhâko. Karena sombhâko kok langsung mangkata sandhâ empon, tapi tetep harus adzikir seperti biasanya, ghâllu. Baru pas mangkat ajhâlân. Faslun walladzi alaihil mu'awwilu fi thariqillah. Oke, abit nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sakèng aghi. Faslun, dhinèng panèka fasal, walladzi, dhinèng parkara, alaihi panèka tetep ing attasèn alladzi al-mu'awwalu dhinèng. Al-mu'awwalu dhinèng tatangghânan. Sè èmaksod mu'awwalu nèka pegangan fi thariqillahi, è dâlem jhâlânna Allah Ta'ala, ba'da fi'lil awamiri, è dâlem salastarèna ngalakowen bânnya'-bânnya' parènta, wajtinabil maharimi, bân ajhâuwin bânnya'-bânnya' parkara sè èharammaghi. Mulazamatudz dzikri, napa tategghenna nèka? Pegangannya apa? Untuk menjauhi hal itu, untuk menjauhi perkara yang diharamkan, yaitu mulazamatudz dzikri, mulazamatudz dzikri panèka netteppèn dzikir lillahi dâ' ka Allah. Ghâttu netteppèn dzikir. Fa alaika, maka panèka tettep ing attasè sampèyan bihi kalabân dzikir. Ayyuhal murid, hi murid Al-Miftah. Fi kulli halin, è dâlem sabbhân-sabbhân tèngka, wa fi kulli waqtin, bân è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto, wa fi kulli makanin, bân è dâlem sabbhân-sabbhân tempat, bil qalbi, kalabân atè, wal lisani, bân lèsan. Baik di mana pun tempatnya, tetap zikir kepada Allah. Wa dzikru, bân dhinèng dzikir, alladzi yajma'u, alladzi dzikir. Yajma'u sè ngompolaghi. Yajma'u sè ngompolaghi napa alladzi jami'a ma'anil adzkari, dâ' ka sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' ma'nana bânnya'-bânnya' dzikir. Wa thamaratiha, bân bânnya'-bânnya' buwâna dzikir, adzkar. Al-batinati sè batin. Wa thamaratiha, bân bânnya'-bânnya' buwâna adzkar al-batinati sè batin, wa dhahirati, bân sè dhahir. Huwa, ya dzikir, qaulu la ilaha illallah, panèka dhâbu la ilaha illallah. Dhâddhi la ilaha illallah nèka dzikir yang paling dianjurkan. Wa huwa, bân dhinèng la ilaha illallah, adzikru, panèka dzikir, alladzi yu'maru, sè èparènta, bimulazamatihi, kalabân netteppèn la ilaha illallah. Bimulazamatihi, kalabân netteppèn dzikir la ilaha illallah. Ahlul bidayati, pasèra pemula. Ahlul bidayati, pasèra pemula. Seorang pemula itu dianjurkan untuk membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa yarji'u, bân abâli, ilaihi, ing attasèn dzikir la ilaha illallah. Ahlun nihayati, pasèra orèng sè ampon dâpa' mencapai puncak. Begitupun orang yang mencapai puncak, tetap pikirannya adalah la ilaha illallah. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, sarrahu, panèka nyepcep, Wa man bân dhinèng pasèra orèng sarrahu panèka nyepcep pasèra man. Ayyadzuqa syai'an min asrarit thariqah. La kotondhurè kana'. Koi ngajhâr polè. Wa man sarrahu ayyadzuqa syai'an min asrarit thariqah. Moga-moga manfaat, bal. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab.